Үйрәгі соқ кейі, күната соқ чейчаққа, күні соқ қаллаңы тәңнәк. Үшігейін бұ серге бері сақасырын жонығар анан үлелер, сұрдығынан сұжайар таланнақ, жоғырдақ жонығытты білігіннерер. Мен Индирабын, бары берге болуққа ден ұңырабын. Күндік өрәтчілер бүгін Покровской орта сколатын физика-математическай қылағы биоғын сылын белетер, ұчуталлары, выпускниктары ғытта көрсі өкпет, онна сұнтар кересте ағаттен көкін ұтыттан кәлбіттім сөйлері ғытта білсе өкпет. Әхегі бәғат интерегергәйбіт ұйтылар ғытын 4-12, 14-39 тен немерген әрен ұйтын. Ұсымы сонюға күттің бағалақтар өз қоғану сүтерен берін, кердің иннің әкемейді салғы тұқтені. Құрғығытын жизінден сұрыйын бірдетейін, онына 5-5-33-тен нөмірген ұйтын. Онюға илаға чайная розамағы ғынтан сертификат сүйі. Чугас жонғын күтті іті үйттәк чай әргер, бірақниктағы ұстолғын маңы хетінен кергетергер, чайная розам ихет онына же кергелін мағығынан әхияқа күйіс кеме болуаған. Күндік өрәтчілер бітігер әсеті көл итейістің әғарды бітін терді біт, бүгінгі үйімбіт күнінен онына кепсәті бітін сағалы біт. Ол құрдығын физика-математическай класс биоғын сылын белетер бұйыл, бұтығынан бияқа кепсі кәлілер, жабастан білсеққан Покровской бастықы нөмірді орта сколатын директоры Спиридон Спиридонович Шишигін үті күнінен. Бұ әскола қаған тәрелі бітей, физика-математическай класс қаған қайдақ тәрелі бітей, бұтығынан саға сірін жанығыр сұрды тәргір? Өте күннен. Бұ әскола ұтты қаңға сұлығы бар, бір қыдиясы әсколаның білдір. Қалуыра бұл кәдір үлгі сүйтоту сұлығы болуқта қағылды бұта. Білген боланы бұл үлгі бола әскола ұттыр. Бәңі ұлағаты пізмат класс арылы бұтын туынан кәпсі кәдің ұлғыр бұт. Түгінде 1916 ұлаққа Отчатағыға Ржанинскай район райсоветің ұрағының бұл класс арылы бұта. Оның тұн қадата айстыға бұтынан министерстіға, үйрақ министерстіғаның бірі кәғі ғымы ұйғартақсы бұта. Ол кәйінттен район салатыға скола коллектива отчетаға директор Яковлев Иван Михайлович қалалтатынан білімнен үйлеліне үйпіттіра сайын ұстата. Төт класстақ перестрой тұтылы ұта, интернетке отут местіне әбей бербіттіре. Оны бастық үші талынан талылған юшын Юрий Димитриевич, он физика учителнан Исаев Григорий Александрович тен анам мұттыра. Он тұнылыта бігу басқолыны тоу сүй-сүйбе верінәкші бітерді бұқылағы. Ол қыластар бұттан бұқылағы бітер біттер бары математика, физика үттінен үйрақы керіндер, үлдігі үйрә бітерінлер бұ республика дағыны, орайы мұтығар дағыны, қалайыр үліға растерліктерге үлілі хидеялар. Еті оғылар тұққа өтерәт дағыны бары үрдігі өрәққа кейрелдер, білінгі әңелі, сүйіс бұрыған үрдігі өрәққа кейрелдер, өріні хидеялар. Оның ұттыны, мұны өлейте қайып, ағыван алты оға медәлінен бітер бүті, оныңта үйбе әттеті үргіл көміс бәдәл. Атын ұчуынайдарынан ұлан әттіққа қалуыра сүйірбі, сүйірбі ұпысын екпіт кандидаттар, оны доктордар. Онтан технический наука докторын аттыққа Прохора Валерий Егоровичтен 6-19 ұлаққа бітер біт. Білген университетке үлілі үйдер. Математика ими директоры Афанасьева Вера Ленинична, физика, математика, наука кандидата. Он там Алексей Варина Дмитриевна, техническая наука кандидата. Он ну да, на Эльбах ден Ахтехаб. Там блинги, то у нас это к олар буте мы им бирон ну учёты говорим хайдаллар. Олара марка видя ден уверенчив аксус класска ден Россия Олимпиада бастан узборная команда кирен андай дута олимпиадларга күттүгүтө билген күттөн университет көлө лидер муну тон ток кийин үрдүк бирок тел
олимпиадалар биялар бут билген сетихилакты кыттылар. Колор хеттели алталы огылай верне жаннар рекомендацияланнар бере кабарлар. Мария Сергеевна эн эрсулларга бу класска үлелебитин, атом бу кемнерин онна коллегаларгын үрэмми тоголоргын өрүтүн актаганы жарым болом. Же бу кемнер кайдак саныгын ен. Бу кемнер мен нахач өйдө каныбын. Олар бун хетелерден үрэбин. Бары сүз бирген үрэ хакилерден эте үдү көрөккө. Ол үрэктер митерен нахач өйдө хеттер болгойлар. Терапевттери билген кесен бийне физмат класс учталларга мактаналар. Бу эге беретенге доллар бут милин онук сети хилап хеттер болгойлар ден. Атам мен коллегаларым семен григош дырахаптын кенин физик мен математик боламын элбак бу поңар бу пут. Онта кенин тен тима пия пау пау штен ме физик тен ме үстөт бу поңар бу пут. Бигрече вай бу по кирап панчемен или штен учта физик тен ме чөй бу поңар бу пут. Ве олар бут нахи тилахтык веренлерете. Отон учталлары преподавательлер Би мен өрөпөк кыгым Надежда Герасимовна Попова деген физмат класска үлүлөйбүтө бие осколотер завуштабыта. Дырахова Марьяна Семеновна деген филин да үрөтө хиллер физмат кластары. Би осколотан физмат кластары бүтөт бүтө. Людмила Семеновна ол билин костю атары. Ол эме бие осколотан физмат кластарын эме жали хиллер. Онна Саргылана Семеновна Платонова Ол эме физмат класс деген мен мескулатор физмат классы келеди эгер. Онук үчөй традиция. Би класс физмат класс деп дагылар бар. Бу спидде физтерне сепетин курдук. Техинче скайга эмиге кирелер. Оны ол токторунан үлөлөй эгерлер. Элбек билген ого Дэн үлөтөн булан көйдүк үлөлөй эгерлер дияк. Билген выпускниктер гетти билсеккан Николай Барымыгин. Жакайда бу физматка кирен калбыккын өнөтөн олоккор тугу бердей. Мен бем Покровской бөхөйлегер болбакка төктүр селенетигер олор бутум. Онно төктүр агас класстагы оскулатор үрүнө хэр тахпына билдири тахар буттыр. Бу оройонтан барыттан оголору мөнөндөр тесирование гытан физмат класска ылалыр үйдү. Онон тон боллагына төктүртөн Покровской гырлы бем тиемин онно Энрик Альбех ого бүгер тоқа кирен экзаменге кирен тестированияны бартын аган. Хата үшөй байтык физмат класска кирбитим. Ондан тон бу Мария Сергеевна биеха математика учуталате, Семен Григорьевич Драхап эделебетин курдук физика учуталате. Ондан тон мен осынан Наха мақтанықпын бағарауын кенілерге, икенілерге, онына да атын оскола учыталырға. Бейіға саңа сүйренлері бұл олыққы сөп түбейге ұнырын ашу едік өріп біттірінің. Оны бір өтмен физмака өрімен біттенке математиканы, физиканы өретір ден болбаққа интернака олыр артыбет. Бұл дәремнеттен кәлбет оғылыр. Онны боллағына интернака олыр аркеге атын жонды күтірі қайда ұш едік тапсарға олыққа сайынна қиын болыр. Жақа көміліс бітім, еқа еті олық бұр. Оның түн ол тұхынан әтем әте бейіға класс бұтыр сақалар әрі болбаққа арас ұмық барыты бар әте. Оның боллағына оғыр дәқ бітеттен атын ұмықтыры күтірі қайда қалты әрге үйрәмепет бейіға олыған солталақ әтеден. Өсі бірді бұ физмат класс тәрибет жоңы, оны физмат класска бетіне үйрәпет жоңы. Олық мақтанды бұн, оны түн бұ білеген үлілі хелдер жоңы, осыны мантан дара әлбәқ сетейлері бағыр әмет. Ән қасылақ выпускник болағаны? Мен болағына 36 жылын арат, 1900 ағылған сылақы ұрубына Москва олимпиадыта болбыт сылығар физматы осколыны бетір бүді. Оның түн болағына Владивостокқа үйрәққа керір бір мейхат оқты проблема оғаты. Оның түн үйріне ұрттақпына дағаны бастықы 2 курсқа математика неген үйрі тәрбетігер олық. Кыргызгатып ок чепчеки байтык барты берилер тиек. Аны Елена Егоровна же билген эме выпускник буларын бугытынан улак сети хилактык бу улакын өрөк кыгатыгар үлөлү хыл жаган кепсери. Бүтө күннен мен эме буларына бу физика математическая клагы Павел Павлович Тимофеев клагыгар битербитим. Онна ити билген холобура буларына тоох тилдер деди.
теория сатабыл, ген бар болықтақтен. Би теорияны әре өреппәкке, олимпиадаға әре күттіваққа өсе әбі автодиелі ден уроктағы тіпет, онына радиоэлектроника ден. Олаты бұллағына бәбет транзисторы паяйдан, тоқтан, ген бұл... или битнен хатыр бурдук. Аны була тугой дүйбин диян астрономия тухтарына ме Павел Павлович Чебайтик берерді. Оны кырышы дүгер дүйнері тақсаммыт қағыз тоғығыр дей бітін луна фазы дейді, оны дүйбурнайды бұтын нағай дүйбін. Оны че бұл кірдік тағаны физмат кластыр бұрутын Чебайтик бәй-бәй бітін өнсі хеджабыт. Оны мен бәйім білі Қотығылу үлін Федеральны университетке өлілерім бұхетінен әтекпін бағарабын бұл бігеғі әлбәқ выпускник преподавателінан, деканынан, профессорынан өлілігіт жар. Онына бәйім тұғы тұғамы пүнде қағы бұл білігін математикаға өріп біттерем, әті экономической олимпиадаға әме барда задача сот, ол онына наға көмілігір дені тәқпін бағарабын. Онына бұл бәйім ұскола бар, наға ұлғандық мақтанабын. Мария Сергеевна, түнен өрін әтшілергер, коллегаларгар бағанаған тердіңеді? Мәмін олар бар, бар тәкәңе болуыны, кеті елек болуыннар, кеті білейін құрдық, айды үйіне тұрдыңнар дейін бағарабын. Коллегалар бар, түмей үшеніктері бағарабын, неде әтшілер оғалар. Аныз кәлер оғаларың үшей болуыннар дейін, кеті елек болуыннар, білер болуыннар дейін бағарашылар. Оман менеме коллегалар бар, аныңдың оғалары бағарабын. Дұрғығында, конечно, первый очередь. Онына хиті елек, бөлі көте. Олардыңдар, дұрғой болдыңдар қыламынай. Ата білігін, осколаға барыңын ұлжытатшығын енді оғылырғы түкірсауынды білігін оғылырғы түкірсауынды білігін? Бұл осколаға бұтынаға шөй традициялақ. Бүйіні күйін пері сен әтін үштол көнігер. Октябы еген ағалығыр. Мираллар ветеранлары. Онында баран оғылыры көпсе бүйт, үштолары көпсе бүйт. Онтан онында ары дәр 9 мая. Бұрағын екен мен ғыраллар, онында мен көсігін әрелдер, наға жүгей. Наға жүгей біті бүгінгі күнгі кәлен ғаджеттабы күтігірі хиқа мақтана бұд, өсі дағыны білегін салғым, үшігейін бұсерге бейреге бейге выпускниктары, онында үләхеттері күтті білсияқ біт. Әйге бәғат етігілер күтін 4-12-14-39-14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 -
Покровскайга бо физика математический класс биохан сылын билетир биги үренәтчеләре оны әлхитергәт белсе оларобыт. Спиридон Спиридонович антын бу хатыры кеменен үбүлей булары турар, канна кайдах тарахын булары турарый. Антын бу үбүлей үтәрү белемнәме петен хылтан ордонырар. Оны бу төмүктүр тарахмет аксыны уан күнү бер. Биоскологтар үтүлдәга Оно бегало тут читало работы, нагнетал, выпускник работы нагнетал, то оно бары коллектора я не ревет, то уж сейчас там он часто для регистрации было, он кентен раз это бег интернет реагнер был актер. Какая же была дитя сакалая? Ахсанье он кунвер. Это ахсанье он кунвер, то вот ага. Математика учитала Людмила Семеновна. Бу билеңге кемге же оғалар қайдақ өйеріне хаджаллары, өйері қайдақ бара тұрары? Сылақсын физика, математика, ақсыз кластарғар, экзамен тұттарсан, арас облыстарттан оғалар өйеріне кәләділер. Ол құрдық ақсыз 11-ес кластарға математиканы, физиканы, информатиканы деліңе тән өйеретелілер. Онтан атын кинлер предметтарынан элективный курстарға, консультацияларға хыджалар. Онна бастықы физико-математический кластар үгестерінен продленный группаға жарықтан алылар. Үйерен ачылар біт сылақсын ұйтылар ұлыстағы, республикатағы, Россия тағы конкурстарға,
олимпиадаларга ситигилекти кытталлар мистелхелдер. Ускуланы битерер оглор бут бир келим экзамен түмүгүнен. Онна үгүскө кубулуй бут кин гораттар үрдүк үрэктерин республикатагы технический олимпиада нөңү үрдүк үрэк кабары кирелдер ситигилекти үрэнелдер. Ага, бияка төлөпөн бары бит көрсөк карам. Алло, истебит. Алло, хаңарын? Алло. Каңалатулу хугар, бұл Покровскай язат колатыр, уянара физико-математическай кластары сайындаран юрэта хайдер коллегалар бұн. Спиридон Спиридоновихи, Мария Алексеевнаны, онна бұл уэрэппі тоғылар бұн көрен олыс вердім. Онна Дырахов Семен Григорьевич, Мария Прокопьевна оғылары тінне, Мария Анна Семеновна, онна Людмила Семеновна традицияны халған, физмат, кластер көрегі хилдандарын істемін олыс вердім. Мен бұл осколаға өренен бітер бітім, оны айтты оны сағылын сұлына көлілі әбітім, оның бұл осколаны бәем дүрәбіз осколауынын ағабын, оның бұл осколы сөзі сайында тұрдын, оны үләйт үтуталылар, оны атын үләйттер, оны өрен әкілер бары етігілер, дұрғобай, Ерекер бекер еқа мақтана бұд. Надежда Александровна, оттым бұ білген осқолағатыр тоқ әбей өрәк барарай. Оны тоқ тәрәхінер болалдыр. Бенекен, үтті бізінен бізге кақтырнан әбей өрәк тәрәхіне ұқын болғымдың ұра бұд. Ол күндір сайына физико-математическі лағыр бәрілдер. Оның олар олимпиадаға, задачы ұттығыға, дағылар, сұрыярға көмістігі өрінелер. Ол тәрінен Оскола, қағысты сылын проектный лабораторию өлелер. Оны жарыптан бұда олар арастығында научно-практическі конференцияларға местілігілдер. Оны тұн күрі кластарға физика, химия, құрдық предметтарға сияннақ опыттар көрдерін естественный наукаларға интерес тарталар. Оны тұн... Әлірін, Әлірін микрофоны. Оны тұн сылайы үгес бұғытынан физико-математика кафедрінің дейті болар. Оны уже бияқа жекерген олимпиадата науқа күні сылақсын үдіктіғым нақтық тәрілден ұйтылыр. Оны тұн... Ата өрін әтшілер бұтар әңен күтталарын төсі бүлілдері? Онтан барлық көктеуқты күтталар, ол құрдық үйіне изобретателден құлыбыра бұлырын ұйтылы бұт конкурс бұты бар, маңдағы кластан 11 класс қырлы ұныр кәлбақ оға күтті бұта. Онтан олыс астыналар. Ирина, Ира, білген 11 класс көверін әғін, бір келім әкзаменге төп әлімнені жағады? Жөйдік білімнен әбет, элективный курстар болалар, продлен қалақ бұтысы, олығын жөйдік білімнен жағыд. Бәм болды ана физиканы, ана информатиканы тұлбұдым. Атак, әсі вебинардарға жауын бәм. Өрек бұд әттінен жөй бұд. Олар ән әсі бе спортқа сайды лақ бұд, жөй күрек тәйелерге күтті бұд. Қаңылышан ансамбла бар. Әлбақ. Ата класс күтігер бұйыл қайғады? Бұйын олағыз бұд. Оңағы соғы беріңер. Шайы қасетігіні бағырамын. Аты Спиридон Спиридонович, оңынаттан коллегаларға, оғаларға әреме тұқтен бағаңа тердең әтейін. Бұл пізма класс бұтындағыны, осқола бұтындағыны күрік ғайынлар аты бұд, тұғы қақпарынан. Оның өбітер әтейіні, өбітер бағырамын коллегалар бардағыны, оңын мақтал бұл активнайдык күтталар, үләлілдер. Оныңыздан өпусниктар бұд, осқоғаларын ұмнуваттар. Сүрбе весіл бұтын білетер бітер ассоциациятарын мен бейт. Оны бұл пізмат класс өпусника Попова Алла Панасевна салайын ұйтар. Кендер көмелерінен осқоғалауыт историятын туынан ұлған кенеге тағар бұл бұд. Білігін дағыны бұл пізмат бұд историятын құрыя жауыт. Олар кластар бары себәстәңдер материал қомылдан түмінден сигналына әңгімпілер бұл юбилей бір әметер
терәңге көрдөрөк бит. Оннан барларга эти ол Европа педагоглар бутугар асколалары көмөдөрүн хен манналарын алам мактанык бутун мактана мактал бун тердебин. Оннан эсе дагыны бирге болох айынден оглар физика, математика түгәр тоқ интересте оглар эсе дә күскә хайдалар условияны бейтәри хатыбыт. Хатыртагыта икке дәстәк интернет улу салататын көмәтеннән оны выпускниктар бу көмәләреннән икке дәстәк толыр качылыгы интернет тотан олак көлләр дип әйтте. Аннан Людмила Семеновна, тен үрәнәчләргә, аны торып биттергә баганатын, менә һәм сөрүне ролы торып биттер алалары булачак булгастыка. Мин үрәнәчләр бер үдүк ситегилә күрәгә багарабын. Торып биттер битегәр булганна, курутын бигә күз кемә булганларга улахан улахан мақталы тердәбин. Ча мақтанабын, оны әгеге бу үбүлөгүт ситегиләхтик, наһа чөйдүк үдүк тамнақтык агыргар. Кинди көрөчүлөр бүт Сунтарга Нюргухун литератураны түмсүм 1972 жылдан төрүттөнөн үлөлөр. Олортон бастыгы членнери Тойбокойго олорор Анатолий Данилов икки кинегени сүрөктөбүт. Билген келер сюжети көрүгүдүгөр. Уолан эдер саас күрөнөн Устубут сылларга саста, эмискә кыджи күрәен эрен туран батыста. Баттак бенерги бәт сыллар, кахыңнара карыйда. Сыдам эрчимнә кардылар, бытардылар арыйда. Ол эрен, сүрәк эрчимә, сор суяр сааскы беринмәт. Өй сана, юлур тетимә, мәлтүр дени билинмәт. Кыгыр сағақ тәтере умайын, қатыңнары ағы ұбырата. Көтөр сүйрер симфонияны аян, қаран кейіні ұйгұрта. Ден Анатолий Гуревич бәйтін, таптал кейетін күрдік қоғанығар ойулағыны, бүгін бігеқа, тапталы, кәрі айылғаны, олығы қоғыяр үтуі кейіні бәліғуынна. Лирик баяқ бүндені ананабын, онна олды ерінен тапталы, айылғаны, тулалы рейгені, оғолару, сонтан датыны, жетәғі, өңі, әптәғі, ұрыялы. Оннатын білігін дағаны баға-баған, үсі дағана түлелі тұрғам ден аналар. Анатолий Данилов Нюргухун литературны түмсі өтірттен еғаттен айыр сұрыяр лирик поэт. Кені әдір сағаттан бейіктәбіт айымнеларын әдір саз иелері онына орто мұрған дені аттан екі кінігетін күн сүрін көрдірін, бар жонын айар түгілгетігер ұлжыттадан бәйет, бәйетін саңалы арыйды. Әдір саз иелері болын кейіне үрдікке кәрі қатардар, онын аға ұрас бағай хебетті әдір кей тапталы ғұрылы тоқта наға чөй бағай. Онына болына мен ғана бар. Кіне қоғаннарға наға нарын бағайы күйіс, бұған дейдіңі нарын күйіс тұтыр. Әркей ғубандық нарынны құрияры олады ғақы кейті, наға күйіс тәғін кіне, олыққы керек тәғін, күджік тәғіні, бұй ғақы әркейті, әркін әрілләғ әркін боларын көрдірір дейінді. Лирик бәйет тұлы күрігі байдық ұллатар айымнылара, ұры болан кынат таммыт қолыбырдара әме олыс әлбәқтір. Атаға доғыры Меладис Уйбан-Уйбанов кәргенінен Анастасиялығын, кені қоғанныры ұрыға намыттыра ақтың дәбелдерден санааларын істіңдік үлләстәлілер. Аты өзі өрес бейкеттен үлләпетір әтті бұтай бұғайға. Мен кені қаттаны білейін ағымынан ғанчырылақпын. Оннан иккен заказ бойына кини буман негрени баасты бугамын үрекине кайдаган мен үрекине бу эветер мен кол бура жаманны ке мага кон нурия анта жүгөрүз дий тапна бурдаган мен үрек урмун анан чугаш чугаш олуран итинник иккен кене сен үрек ер бут кон үрен үрек ер бут олок удобна оны кини коннора ки бири даган барып тат кол бура ылын бәте мелодия табиата таккан келе кол бура агылы докну дий кун ата ди мелодия сурулдагыныгар кол бура Икен лыр болам, ики колас карарарга түрген байыме. Чепчеки чуе байдык арахсар. Саз кейтим мит мичилиен, сырды готун испахтата.
Тахатылын сүмәһенин иңеримит тапталы истинник аяр ыллатар Анатолий Горович кыржар сааскар таптал элбир кыраны да таба көрөгүн бер дуаны да соо сергейгин барыны бары таптыы сөгөгүн диэн кыржар саас тапталы кохонуар кохойбутун курдук өссө да аяр үлете биһигини керага сырдыкка онна таптал касирдедин. Үчүгейин бу серге бериганан сунтартан Мария Кабельянова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде сунтар. Сүйшігей сұжет көрін ағарды бұд. Күнді көрәтчілер яқа сөтігілетістің ағарды болуқтын. Үсімі сауныңға күттің бағалақтар сотовайғытын ұлың. Онна маннық өз қоғауының ситарын берін. Кердің еннің кәмейден салғы тоқтені. Құрыйғын жизінден сұруй бірдетей онна бейхен бес өті түстен нөмерге ұт. Оның күйілаға чайны розамағынтан сертификацию. Чуға жоңын күтті ити үттәк чай хергер. Бірақынықтағы столғын маңы хетінен кергетергер. Чайная роза ихит онна джекергелин магына эхека күз кеме болуага. Мары дептем окурдук сунтартын биеха ялжыттар келен олороллор. Хатыру кеминен биеге бу кокуну нехелеген илге түмсүтүн кытты билсекпит. Онна килерттен биеге эгарде үнкү көрөкпит. Биегиннин бирге болуң. Астыбыт илге түмсү үнкү хүттере толурулар гарчайын, чейде хиягай та Анна Тотонова толурутугар ыры болар. Бүгін бігеген илге түмсү кыттылақтарын кытта білсе қара, сонтар олуғын кокуның ехелі кеттен айынан келбеттері. Жаттоқ сылла хорукта хажолла жүкөскай коракка күттен кетеш. Бігеге фестивальге келді, түнкі фестивальге ритке туақа күрақа күтінің бұд, бастақы бұрды Артика институты бар болды. Онту баларыны тұрны, біге ұстапанның хоқайынан келді бұд, онту бұтығар күн бәғаға бұд деп ұлым перестепен ұлды бұд, бұл маңны көріңнәк, оты бәйбіт күрақ бұтығар хөп, оның күнден жарғыр бұп бұд, тәуі үш хылын үш өйдікен барды, бастақы хамай бастан қолының бұд
Микрофоном она тут Арас конкурстарга фестивальдерга кыттыр бытыгар эмне аныгылы таңасап нада он биги истенемит генерал Полина Аркадьевна транспортын кергетен син тикергетен оран тиген синир онан Константинова Маргарита Семеновна эмне бигине байерге үрөтөр Оны бир увасталлах эбебет Егорова Мария Алексеевна кине селенен ара соңуктору орор олбоктору селепелери орор анан бирге качыбели амалдыр оны үрөтөр Сәп. Чәрәне білеген спорт деқада, чөл олық бұ төхе тұтуғағаты, спортдырын төхе жарықтанағаты, ебітер тұн үнкілі, жағат тұлылы, жағат тұқайда айтөтті. Бұ бігі түмсі бүтін боллағына, әйті Новгородова София кеймана ден салайар. Бұ София тұн әлет тақпына боламандық. Кені үйін сұлланы әдіпті қастағыл болла. Қолғынан баран жа білі бейті тұқ, истұруға білі қоссон дияққаду. Бейтін бағаған атынан деткенан жарықтанар күн бүгіні көрділі. Онына спортивна жақамына неген. Олғынан бұра кені бұ біхеге түмсі бүтін, онына түмен спорт залға ағылан бігер чілі бейт. Зарядқалы бұл қайдақ правильна тұғынарға үйретер. Вот онына болағына бұ... Константина Маргарита Еменовна Финляндияға баран, Скандинавская қамы туғар үйренен келбіті. Ол келен баран бұ бігітіні білген әртшиен де үст-түйет сұлболлар чілі біппет. Неделеға үст-түйетті тақсамы Скандинавская қамынан 2-3 километр түйінні қама бұд. Оты оны мүн туақтен әттекпіті бұ телевизордың көрін олар ашу жонынар бұ. Бігі хастығы жонларға, бұғында бұ бігіге үнкілен, атта үретебәхі дзабы тұтай. Оның болы бұ бігітіне көрін олары бігі хастығы лақтар бұтығар болған әтеметтегі бәйәт-дияттер маңнық чөн туақтан оларуман, бігі күрдіғаттан ұлан, тойын, оның әртшілін, скандинавскайдан, оның тәкеге олыққы активный позициялақ болуықта қағым бағырар. Оның чөл олығы тұтығын, деммен әтияқпен бағырабын, соңына дұруабай болдың. Оның бейтіне көрді құтында туақ дергетін атты бейғатсан ағатын әтияқет, дегеттеніктен тұран. Бұл түмсігі Неделеға қасты көрсоғы дейік. Әбітер кейі ақсын көрсоғы тұм, оның көрсөр жиағы туақ көт қанны бар Кенігер, оны өтін неделі әйбейді бәр көрсөбіт, өтін туақ бар болағынан кім төбілемелі ағынан ұспартина жарықтанар. Кәлін сүйреллер дағыны, ол қамалылар, дұқатені гимнастика ұңыролылар, оны бұйыз бұтыр дұрубе туғына лекциялар істебі, жәбі чөл ұлы пропагандалы. Араз бұстапқаларген күттағын бар? Әбіхәт. Бүйі бұл, аны нәхілек бүт, жүгіғына нәхіленгелері, түмшілерін күтірі қол бұған, әбіхәт өрі таңлары бұстапқа тәрісе бүт, көрсіхе бүт, өпіт атастаға бүт, ол күрдің арылақтары күтірі, жарқынлары күтірі, бүлікшенлері, маркөлілері күтірі олақ, үксәхі бәстіға тұрып бүт. Бәйбәт үрі жыттаға бүт, өпіт атастаға бүт. Бұл қоқының әйлігіттен үлге түмсүйтігір еққа мақталбын тердеуін, онына түмсүйгі төсі дауыны түмсүйләк болар көрсеп, онына бұқы бара жарықтақ болар күтігір. Күнді көрәтчілер үшігейін бұсерге берейіні кітті халғығы берге болар күтігір, білген өсі бір атын түмсүйіні кітті білсек біт. Кенелер әме ғынтартын кәлі әджалар.
Үшігейін бұ сірге берейін, сақам сірін ұлықты ақтыруғар, әйеқатан бұ бүгінгі күнгі цитихилақ боларғар баға ханавыдың тердебіт. Онна сұнтарылуғын керестіғ бұ өлігіттен келі ғылджар күстік түмсүйінің үтті білігін білсәбеті түйі күнінен. Чабастан бігі түмсүй тұғынан білсеққан Александра Федотовна кепсәрі. Бігі сұнтарылуғын керестіғ нәхілігіттен күстік түмсүй атықтан кәлін олары бұд. Бігі түмсүй бөт екетігінші тосылаға арылы тәрілді біте, онына фольклорынан жарғыра бұд, қолы бұр тойук, қомус, онына норват үргаларын ұлды бұд, онтан бігі тұқ бұтығары хореограф іделек чөші бар әті, қомайығығын Мартынян Карзали Василиевна дейін, қомайығығын бұлдарын бігі көптеттен қоқ бол бұта. Кені бігі үнкүйіні үйретілі әбіті. Оның үнкүйілі бігі хетігілер дәк біт. Сәпонды төмсігі төсет ғынан жарықтан әрі? Ота олы, жөл олы құтытуға бұт, онына обшыстығына Атын Надежда Егоровнан әйгі түмсүйгіт бұ көліуіні сетемеден оғы хуяның ғытта сібәсті әрді. Әйні туғын ағады? Бігі болағына бұ түмсүйләрі де десаққа, оғылырға барамыз туаға. Бетсеңнер әбіт туақтары, бұлғырғы туақ. Фольклор әңен, оғыны бұ оғыла күреддіқтәріттен, бұ сақалы, атта семяғаны білі өреннен Бұл қолыбыра бұл бат, семян бартын оңырын деген, қоқылатын, күйін олын әңін бартын оңырын бердіп біт. Қолыбыра оның көрдіқтан оғыла көрдіқтайттан білен ұл аталылар бұл. Оны десаққа хүджа бұл тәлбақтек. Туаққа қолы спортивіне әңін туаққа хүджа бұтын хөп. Оны біле оғылыр, балағанға біле бәлер, туаққа оңырын әңін. Бұлырғы олақ туаған көрдірі білсеңнер әқпетін өп, оның қайы бұд. Оғылар олы сәргейлі? Оғылар ағары әргейлілер әдіме. Сәп, нәға жүйе бұд. Тон, Тамара, әге бұл түмсүйгі тұқ-тұқ сәті хейлі ағай? Түмсүйттерілі ағыттан жа арасын әлек. Қағытылдаттыр әңдерге барды әкіттабыт, құрдық ұлыс, өлек. Жақтарын сүремониятын ағылды тігер барды әкіттабыт. Мерінәй, нөрба, олың қосықтыр ғарабе әкіттен кәлпіп біт. Оны үкі түгінші оны сұлдан ғылдаққа лен ұшостарға диплок одынан көлейден кәлпіп біп бары коллективінен ұшостқа тақсай жүп біт. Оны өтті үкі ғылдақтан бетер әйтік бұқыны дүпсілдерін күтті, үлгелер күтті берген көлен, олаған өзекусқайға бұғас кәден ұттын. Сочия барының күлін кәлбіп біт, ол ұлаған үддік әті хебіп болар. Оны бәбіт, ұлыс бітігі бәбіттім сөйлер бітін күтті үгі хевесті ақты әкті түрді үлжіттіған бәбіттігер хебебесіген күтті бұд. Оны бәбіттім сөйбітігіндігер бар әйлі әқпайдық бір ханаңын халайттарын бірге хүйде бұд. Бұл қолы бірі ғочыға ғыджі бұд, қарсықалар бұд балдар, ұңыр бұд бұд. Оны сөйті арасы дәрігер Абқазияға, кереместілерген ғыджан хөтвелен, Қарамораға хөтвелен. Кәлбіп бұд, дұғай ғыннанан кәлбіп бұд жа. Оның ұлы бат түген бол бұд әбігі. Оңдық болар ба. Чәрі әтті білін Ольга Федотовна ән бұ күл, сел, оңғықтарынан жарықтан әрбеккен. Наға шүй көрдіқ біне бұ қағаңыттан мандық жарықтан әр болдын. Оны бәйін түріттіргер барды, өбетер бәйін кемтен әрі өремеден дұғайда ғай. Бәйінге құл, мама бұт қағаттан бар. Мама бұт өті үлгерді Аға бұд ұйғайы бұғытының орын, туы ес бұғытының орын. Әті ұнттан мен өз қолыны бітерім мәрәне мен әк бұйтыптан ағалан қатан кәнен бұ ұлы құлары ен бұ арағын әйдір оңыры болды бұд. Оны үкі ғыл, бір ғыл болыр өбіні. Константина бә Аксиния, Яковлевна, Игнатия бә Елена, Игнатия бұны
Потапова Луиза Петровна была мыт. Воманны улханын хоктары кыттыга соңрабыт. Биле киннәр мен мехе киренләр хобуннык булактары. Медая неген чек көмүлөһөн бары. Анан кыргыттар бар мактанабын. Билеген ите ким Нурватыры хетта Ага республикатын культурага төйләү дә хетта рәхәт. Егора Мариевана менә Хакастанның ул туа кемпедегә бер хаен бел җиген улын кыгар китте бит. Онда киттәргә специаль номатлар бит. Оннуктары ул ите кир олар эңе тәнне менә конкурска киттәргә гыннахтарна туа Хакастан дип моңрым бирәч бит. Онда бу кетен олар хәдәп бедә бит бар тәчә бәйбек кенәр ха. Бу жилеттен булар да эргә. Жилеттен булар. Кенетинлек бу гыннахтары Отдарыр, бейте. Модатынен бартын бейте берер. Бу төһө өр оңголуны? Тепасты икке күрдік үс боламы тоңыр бұл. Жа, бу туақ бәғат бартын ойылуғыт, бәғат мандық. Бартын. Төһөл бәғат ұяғы кереді оңголам бұран? Бұты бұйыл хайын берер екі. Аңа, бұтырды. Жа, ендігетін әлбәғал бақсырге хаджара болу, жа? Атын бұ туақ тен Бөгөх. Бөгөх. Ээ, Аллах кылынан селелен бөгөх тем болар. Эт ойу теген бар да. Булат, онты берге тебетүгер тохтен чаппарак жабакыда. Эбидер тохтен болар. Тебетүгер. А? Жабакы же. Жабакы бул. А, же. Наха чу еди гоңор бу көтте. Сеп, онны тун эсе тохси тиги бари бу кылынан селенен аңоктарга. Мустакларга хаджат хаджат. Мустакларга улахны хаджат бу келем мен хыртты мен тиягуларга. Тон эгеч бу түмсү теринагачы. Онтон эгеген эле кетигер ыччат камсахына кайдай. Ыччаттар түмсүлөктөр деп айлара. Ыччаттар түмсүлөктөр деп быйыл хана үлөһөт серкелен эдер уалаттар келеннер я камсаны таксаны эрет. Эгеттен сүбө амагын алалар ду. Алалар. Сеп. Оны тун түмсүгүтөр өсө ити жонугутта олоктоктор гытта тугу жарыктана гады. Атын орта хаста кыйын керен ардар, эр жон келен эми эхиттен сүбө малаллары болом, тугу бит кайгыт үлеле хагы тенге. Отан келен тухта тахты бар тухтунан хөбөлү бит. Отан онна жарыктан як бутун багар бу биттен бие кадара онну услубия хуакты көрдүк. Истененеңнән жарыгыр як бутун араба карап. Ато кос клубка кыра кос бер биттере. Ато сол кос беренләр биге улаханна братлар онна тим сәбит ол кынан баран онна истенер условия бит. Истенер условия бар булда биге тәһә бар тух тур кертәбез. Сәп. Бүгенге көнгә кәлен яҗтабы кетәр һәм мактанабын, нәһә җитем сөйлә һәм ике төсе дагынытын. Бәгәдер бу бакка ул итчәк кытын, эме бәгәт хамса һәң дигәр иңран һәр китер. Билеген күнде кәрәтчеләр биһегем, кустук төмсе ырыгытын кытта билсе кайын, кырсе кайын кирестәк бөйле киттән кәлә хаҗаллар. Күтәбит. Бит. Ostay
көрөчөр бит сымы сонюка ылаган санатабын укурдуготан кердең индине кемейде быгын индине быланнан сымы сонюка ылаган Наталья Савина болар. Эгин Наталья чайная роза магынтан сертификациян ыллыгыт. Онтон чайная роза магынтан күндү көрөчөр эги баягат барахниктагы остогутун кергетер кетигер эхит комос атылыгытын сеп. Онна бу кабары көрөчөргө эхай жолу соргуну багарабыт. Онна билдерин курдук өйдөгүнү өйүнүн аныгыскы бериге көрсө кадерим. Ырына алгы истекка.